السلام عليكم. Donc مازلنا مع les composants de Bootstrap. Dans cette vidéo, on va voir les composants de la page Mes tâches. Normalement, vous avez préparé la page Mes tâches avec trois panels. Panel Mes tâches, dans laquelle on va afficher toutes les tâches à faire. Panel ajouter une tâche pour ajouter une nouvelle tâche. Et supprimer une tâche pour supprimer une tâche. في ال page هذه نحبوا نوصلوا لل résultat هذا. ال résultat، ال panel الاولى باش نحطوا فيها l'affichage تاع les tâches كل. هنا donc on va ajouter une tâche باش نشوفوا les zones de texte هذوما، كيفاش نعمل description، date، كيفاش نخرج zone de texte فيها date et une liste à choix pour la fréquence ou le bouton ajouter. Donc نشوفوا كالعادة ال site 3W School، فما les composantes، فما l'input، عندنا ce qu'on appelle les zones de texte كيما ال nom، كيما ال password، textarea. عندكم plusieurs options كيما checkbox، كيما ال case à cocher ولا ال bouton radio. هذوما كلهم des inputs. فما ال Bootstrap input 2، وهذا اللي باش نخدمو بيه. في ال input 2 عندكم des exemples كيما l'email avec l'avatar هذا، ال password و zone de texte pour ajouter un texte. Donc باش ناخد try it yourself كالعادة. Donc هذا l'affichage avec un grand écran، هذا avec un smartphone. باهي، donc في ال solution ولا في l'application اللي تحبوا توصلوا لها، شنو باش يكون عندنا؟ باش يكون عندنا description. Donc zone de texte de ce type, description avec ajouter une description. كي نرجع لل Bootstrap، donc باش نخدمو بهذه texte addition، ajouter une information. Donc ما نسحقش l'email وما نسحقش ال Bootstrap ال password. Donc هذا l'en-tête، في ال body ال contenu de ma page. ال div الاولى هذا شنو شكون؟ Input group، هذا ال input، هذه ال paragraphe numéro 1. من بعد عندنا ال form، vous avez form، ال form numéro 1 اللي فيها les deux zones de texte هذوما. Donc اللي فيها l'email، كيما تلاحظوا لهنا كان عندكم des emails، اذا تستحقوا ساعات champ de texte فيه l'email، donc تحطوا لهنا input id type text name email et cetera. ومن بعد si vous voulez password نستعملوا هذا ال div هذه pour les passwords. انا هذا مزوز، donc قلنا ما نسحقهمش. هذا علاش؟ باش نفسخ ال partie هذا كل. Donc هذا حتى لل form هنا، ال partie هذه الاولى كلها ما نسحقهاش، donc نفسخها، نعمل run. هذا ايش يعطينا به؟ ال form هذه donc ما نسحقهاش. هذا ال paragraphe هذه ما نسحقهاش. ال form اللي بعد هذا كل، donc presque هذا كل ما نسحقوش في ال solution تاعي حتى ال form. Donc نفسخ هذا كل. به، donc شيعطينا هذا؟ Normalement br هذا retour à la ligne. نعمل run، c'est bon. حاشي juste ب zone de texte هذه. Zone de texte هذه كيما نلاحظوا span class input text. Donc text هذا اللي باش يخرج لنا. انا حاجتي في ال solution تاعي حاجتي description. Donc هنا في بلاصه texte هذا باش نحط description. Donc كي نعمل run، c'est bon، هذا اللي حاجتي بيه. Ajouter une information هذا موجودة، ajouter info هذا. Donc هنا je vais ajouter le texte ajouter une description. Donc نعمل run، c'est bon، ajouter une description. Donc هذا div هذا الكل باش يعطينا هذا ال br هي retour à la ligne. Donc باش ناخذ هذا الكل، باش نعمل copier dans le même page، باش نعمل coller. كي نعمل run، هذا باش يعطيني deux zones de texte. Zone de texte الثانية حسب l'application تاعنا باش تكون date. Donc كالعادة في ال description هذه باش تولينا date. Donc نجمو نزيدو les deux points، نعمل run. به، في ال zone de texte هذه عندي في ال input هذه الثانية id msg type، est-ce que de type texte؟ Non, mais c'est de type date. هنا juste تكفي كون نحط في ال type تقول راهو date، تعمل run، automatiquement ال Bootstrap يعطيك zone de texte فيها. فيها ال calendrier تختار فيها les dates اللي حاجتك بيها. Donc هذايا زوج باش عندنا ال BR وال div، هذوما les deux parties. من بعد نشوفو كيفاش نخدمو select liste à choix. Donc هذا الكود هذا باش نحطو في ال page نتاعي. حنا قلنا في l'ajouter une tâche، هذايا ال body. نذكركم l'application نتاعنا، هذايا شنو فيها؟ في l'ajouter une page ال contenu نتاعها فارغ. Donc هذا علاش في l'ajouter une page في ال body، هذا ال body، ال div هذه تبدا هنا وتوفى هنا. Donc هذا ال body، ال contenu هذا باش نعمل هنا paste، coller. حطيت هنا، حطيت retour à la ligne. Donc هذه زايده مع retour à la ligne. Donc شكون عندنا؟ L'infogroupe الاولى اللي فيها description، ajouter une description. بعد حطينا date. هنا ما عادش نسق هذا، نجم نفسخها. Ajouter une date، ajouter une description، به date msg l'ID. هذوما l'ID تو نبدلوهم بعد، كل واحدة باش نعملوها l'ID نتاعها. Donc مستحقش هذوما les ID. به باش نسجل ونعمل actualiser في ال page نتاعي. Donc هنا je veux actualiser، c'est bon، description و date. Donc تو شوفوا la zone de sélection. Donc نرجع لل Bootstrap. Donc في les inputs باش نشوف وين فما select zone liste à choix. Donc بالنسبة لل select نرجع لل Bootstrap في ال input numéro 1. في les inputs عندنا قلنا plusieurs inputs كيما textarea، case à cocher، case à cocher، هذوما liste à choix. Donc select one، donc try it yourself كالعادة. Donc باش يخرج لي ال fenêtre هذه، نبدل l'affichage. Donc حاجتي بال select هذا. Donc هنا هذا ال body، donc ال contenu هذا ال message الاولى form control. Donc هذا donc اللي حاجتي بيه normalement هذا ال zone اللي فيها select liste، هذا l'en-tête نتاعها وهذه ال select، هذه ال liste à choix نتاعي. Donc يكفي كوني نخلي هذا باش نعرف الخدمة نتاعي. Donc هذايا باش نفسخ ال partie هذايا و select باش نخلي juste هذا فقط. Donc خليه juste select. Donc باش نعمل run، c'est bon، هذا ال select نتاعي. باهي ال select نتاعي شنو فيه؟ كي نرجع l'application اللي نحبو نوصلو لها، كونه في ال select باش يكون عندنا une tâche، soit باش تكون quotidienne ولا hebdomadaire ولا mensuelle، هذوما les trois types de tâches. Donc هذا اش معناه؟ باش يكون عندنا l'option 1، 2، 3، 4، ما نسحقش في الكام تاعي. Donc في l'option numéro 1 on a dit باش تكون quotidienne. Donc quotidienne، ومن بعد quotidienne قلنا select الثانية باش تكون hebdomadaire. Donc في deux، donc هنا on peut tester، هنا كيما تلاحظوا quotidienne، مازال deux، trois. Donc deux باش نحطها hebdomadaire، في ال case numéro trois نحطوها mensuelle. C'est bon، donc نعمل affichage، هذا هو. Donc c'est bon، هذا select نتاعي. يبقى juste l'affichage. اذا نحبو نخرج l'affichage de cette manière، معناها يكون عندنا fréquence هذا. Donc شفناه في ال input deux. Donc باش نخلي ال page هذه نخليها لهنا باش نرجع لل Bootstrap في ال input deux كيما خدمنا بكري في les inputs. هذا حاجتي بهذا. Donc try it yourself. Donc هذا ال texte اللي خدمنا به بكري حطيناه موجود في ال texte هذا. هذه ال div نتاعنا. Donc هذا ال div اللي فيها ال input اللي فيها ال texte هذا. Donc باش ناخو ال contenu هذا، ال div اللي خدمنا بها بكري اللي فيها ال texte، وهذايا zone de texte. باش ناخذ هذه copier، باش نحطها لهنا في ال body، من بعد تو نحسنو فيها شوية، juste باش نفهمو الكود اللي خديته لهنا. Coller، باش نعمل run. Donc ال run، عندنا ال texte هذايا وفي وسط zone de texte. Zone de texte هذيا هي اللي موجودة لهنا، هي ال input هذا. ال input هذايا ما نحبش zone de texte كيما هذه، باش تكون ال select اللي حضرتها لهنا. Donc باش ناخذ ال select هذه، باش نعمل couper، نحطها تحت ال span اللي فيه texte، نعمل coller، عمل run، c'est bon. هذا donc هذا ال résultat اللي خرجنا به. ال texte هذا هو اللي باش نبدلوه هنا. هذايا c'est la fréquence، هذه la fréquence. Run، c'est bon. Donc هذا div، ناخذ div هذه نزيدها في ال zone de texte. Donc ajouter une description، حطينا description و date. بعد ال date شو مازال عندنا؟ Donc هذا ال div توفى لهنا. Donc قبل ما نسكر ال div هذه يلزمني نزيد نعمل br باش نحط retour à la ligne. بعد ال retour à la ligne نحط هذايا la liste à choix اللي فيها la fréquence de ma tâche. نعمل enregistrement، نعمل l'actualisation. كما تلاحظوا هنا هذه description، date. كي باش نعمل l'actualisation باش تزيدني les fréquences. به، عندنا مشكلة نتاع affichage، نثبتو في الكود نتاعنا. Donc br div، هذا span. Donc ajouter une tâche، باهي. Donc الغلطة اللي عملناها هي لهنا في هذايا ajouter une page، هذايا l'en-tête، ال contenu نتاعها هي ال div هذه، احنا حطيناه توفى لهنا. كيما تلاحظوا Sublime يقول لي div توفى لهنا، معناها هذا باش يكون برا من ال contenu. Donc هذا علاش ال div هذه يلزمني نحولها. باش نعمل هذه، هذا couper، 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 cut، cut. Donc نرجع ajouter une tâche، هذا ال contenu نتاعي يوفى هنا في وسط هذا. نعمل select نتاعي، zone de liste نتاعي، c'est bon. نسجل الخدمة نتاعي، نعمل actualiser، très bien. Donc هذايا ma liste à choix de la fréquence. Ben, on va ajouter maintenant les boutons de la même manière. نرجع لل Bootstrap. Donc vous avez les boutons في ال Bootstrap، عندكم plusieurs types de boutons، تنجمو تختاروا les boutons comme vous voulez. باش اذا باش نمشي حسب l'application اللي عندنا، normalement في l'ajouter خدمنا بال bouton هذا، donc اللي هو ال couleur هذا، l'info. Donc نجي نشوف ال liste هذه اللي هنا موجودة عندي، l'info classe basic primary info، هذا ال bouton هذا info. Donc اللي الباقي الكل باش نفسخ. Bouton. Je vais actualiser tout d'abord. Donc هذا style ال basique، هذا les boutons، هذا ال basique ما نسحقوش، ال bouton par défaut لا ما نسحقوش، primary لا، success لا، ال bouton info. Donc هذا باش نفسخ ال partie هذه، من بعد خلي ال bouton info واللي بعد ال bouton info كل باش نفسخ. Donc هذا شي يعطينا، très bien. Donc ال bouton هذا هنا ال contenu هذا info، احنا باش نرجعوها ال texte نتاعنا c'est ajouter une tâche. Run. Très très bien. Donc هذا ال bouton اللي حاجتي بيه، باش ناخذ ال bouton هذا، copier ال code هذا، copier، نرجع لل Sublime كيما هذا. Donc ثبت في l'ajouter une tâche، هذا ال body، هذه ال div نتاعها تبدا لهنا، نشوف وين توفى، هو حاط لي توفى لهنا. Donc قبل ما توفى ال div هذه نعمل br كالعادة، retour à la ligne. من بعد ال retour à la ligne باش نزيدو ال bouton تاعنا هذا اللي فيه ajouter. نعمل enregistrer، نرجع لل page نتاعي، نعمل هذه ال page، actualiser. Très bien. Donc هذا ال bouton تاعي. Donc de la même manière, vous pouvez ajouter zone de texte pour supprimer une tâche et un bouton pour la suppression. نكملوا مع ال mes tâches اللي هي اللي باش نزيدو فيها التابلو نتاعنا. Donc في ال Bootstrap كالعادة نشوف في ال Bootstrap، نشوفوا les tableaux، Bootstrap Table. في التابلو كالعادة عندكم plusieurs types de tableaux، vous avez le choix تختاروا التابلو اللي تحبوا عليه. Par exemple هذا tableau avec des couleurs. باش ناخذ هذا ال tableau standard، par exemple اذا باش ناخذ تابلو هذا، تابلو هذا. Donc l'affichage في ال table هذا، ال table tr first name، last name، email. احنا normalement ال tableau نتاعنا شنو les colonnes باش يكونوا فيه؟ شكون عندنا code، description، date et fréquence. Donc شكون عندنا 4 td هذا ما نحضرهم. في بعض ال first name باش يكون عندنا كود، بعد الكود باش يكون عندنا description، بعد description باش يكون عندنا date، وبعد ال date donc باش نزيدو هنا، باش نزيد معاهم هنا مع ال date قلنا c'est on va ajouter la fréquence، la fréquence d'utilisation. نعمل run، c'est bon. Donc شكون عندنا هذا l'en-tête. باهي، donc بعد l'en-tête شكون عندنا ال body اللي حاطه لهنا. Par exemple هذا ال contenu باش نخلي juste ال ligne الاولى كاو، la première ligne توفى لهنا. Donc هذا كل ما ساقش، c'est bon. نعمل run، c'est bien. Donc كيما تلاحظوا لهنا عندنا 4 colonnes، donc لازمني نزيد colonne اخرى لهنا. Par exemple ال colonne هذه باش نزيدها mais juste هنا باش نشوفو l'affichage. Donc ما سحقش les valeurs هذوما، باش نحط des points juste باش نعرفو التابلو نتاعنا، les limites نتاع التابلو نتاعنا. Donc run، c'est bien. Donc هذايا mon tableau. Donc tableau هو table، la balise table تبدا من هنا توفى table لهنا. باش ناخذ الكود هذا كل copier، باش نعمل copier ونحطو في الكود نتاعي في ال Sublime. ال tableau هذا قلنا نسحقوه pour l'affichage de mes tâches. كان تلاحظوا mes tâches هذايا l'en-tête وهذايا ال body نتاع ال panel. كالعادة نرجعو نخدمو ب les panels، هذه ال panel اللي فيها mes tâches، نوريكم ال site نتاعنا. هذه ال panel اللي فيها mes tâches مازالت فارغة ال contenu نتاعها. Donc هذا ال contenu نتاعها فارغ، باش نعمل coller باش نحضر فيها التابلو نتاعنا، paste هذا mon tableau. هذا mon tableau. Donc نعملو enregistrer، نسجل الخدمة نتاعي. Je actualise ma page. Donc هذا كيفاش يكون l'affichage تاع les tables نتاعي. Donc merci pour votre attention.